nuit, à l'abri de la pluie. Seul assis, silencieux, je m'instruis, puis je cherche des rimes, les yeux dans le vide avec assiduité. J'entends des bruits suspects, donc suspends mon activité. Ça vient de chez mes voisins, il est minuit moins 5, ça c'est l'heure du câlin. Je crois que c'est bientôt la fin, je colle mon oreille au mur en analysant les gémissements. Et là prend frénétiquement, tout ça est très excitant. L'heure les grince, j'aimerais m'y téléporter. Je voudrais les regarder s'étreindre sans jamais les porter. J'aime ces symphonies quotidiennes qui viennent me réconforter. Ça passe des planches au noir au croche, bref ils remplissent des portes. Et ça résonne dans tout mon appart, voire dans tout l'immeuble. À croire qu'ils veulent que tout le monde en parle, ils font trembler mes meubles. Ce n'est plus un coït, c'est une secousse sismique, une orgie de titans torrides. Dommage qu'ils jouissent vite. Elle voudrait la vie de château, adopter un petit chaton. Elle a troqué ses baskets et ses sandales pour des chaussures à talons. Il préfère glander en caleçon, se comporter comme un petit garçon. Deux capitaines, un bateau, j'aperçois la grisaille qui plane sur leur salon. Fini l'idylle ensoleillée, fini les aspirations épicuriennes. J'entends le tonnerre gronder plusieurs fois par semaine, suivi d'une pluie de reproches diluviennes. Embourbés dans la routine, ils dépérissent, la vérité s'est remaquillée. Ils aimeraient en retourner le sablier, recoller les débris de rêves éparpillés. Mais l'amour est assis dans un petit wagon dévalant des montagnes russes. Aucune barre de sécurité ne peut le retenir, il suit le processus et finit par s'envoler vers un ciel plus clément, son cumulonimbus. Je l'ai vu déserter pas mal de foyers, ceci n'est qu'une rupture de plus. Tous les dimanches, il se réveille seul. Il déambule en silence, dans le plus simple appareil, seul. Dans ce décor, quelques miroirs lui permettent de se sentir moins seul. Il brûle encore dans l'étouffoir, on peut dire qu'il s'en tire bien seul. Planté devant son frigo, il devient explorateur, en quête de restes qu'il engloutira tristement devant son écran d'ordinateur. Il fume dans sa cuisine, fenêtre fermée, puis fixe d'un air dépité la petite montagne de vaisselle sale qu'il a lentement érigée. Un cœur d'occasion dans un corps sans passion. Les souvenirs d'une vie bien rangée dans un grand carton. Une armoire à moitié vide, des placards à moitié pleins. Une pile de guides des villes visitées quand à deux il n'était qu'un. Je l'ai croisé dans l'escalier tout à l'heure, il m'a souri, soudain son regard s'est éteint. Il était là, mais je savais pertinemment que dans sa tête il était loin. Il refaisait le plein débat de fou rire, de débats, de soupirs dont je fus témoin, revivant ces moments que le temps déteint, rembobinant avec soin le film avant la fin.